Дьокуускайга баар тирэх бу киһини социальнай адаптациялыыр кииҥҥэ араас дьылҕалаах уустук балаһыанньаҕа киирбит дьон кэлэр. Бу тирэхтэн биһиги биэриибитигэр элбэх дьоруой кэлэн бэйэтин олоҕун историятын, холобурун сырдатан турар. Эһиги болҕомтоҕутугар бүгүн эмиэ биир история. Онон болҕойуҥ, биллэр биричиинэнэн дьоруойум аатын ааттаабаппын. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон маҥнай билсиэххэ эн бу туох төрүөтүнэн тирэххэ баар буолбуккунуй? Мин олорор сирим оһох бастатан турар. Манна Дьокуускайга дьиҥинэн 2010 аҕыска кэлбитим бастаан. Үлэлиэхпин баҕаран. Туохтаатамматаарал туох Ол 2010 сыллаахха кэлэргэр ким эмит баар этэ да аймахтаргар кэлбитин дуу, оҕолоргор кэлбитин дуу? Мээнэ спонтанно кэлбитим. Кэлбитим уонна үлэ булуом дии санаан кэлбитим эрээри үлэ булбатаҕым кэллэ. Наһаа ыарахан этэ. Аан бастаан гостиницаҕа олохсуйбутум. Онтон аҕыйах кэлбит буолан начаас түргэн баайдаан хаччы. Үлэ кыайан булбатаҕым. Барыта сотовай телефон булаллар хайыыллар эбит этэ. Телефону кыайан сатаан туох буолан кыайан туһамматаҕым ол телефону. Онтон 19 сыллаахха биир киһини кытта билсиспитим. Бу Дьокуускайтан чугас оройуонтан олохтоох. Ол киһини кытта кэпсэтэн, бэйэбит санаабытын үллэстэн, короче, бииргэ олорор курдук быһаарсыбыппыт. Онтон бииргэ олорон саҕалаабыппыт. Ол киһи испэт этэ бастаан. Мин эмиэ хайа кыалларынан туттуна сатаабытым, испэккэ сылдьыбытым, олорбутум. Куораты сэмээр билбитим, үөрэппитим. Дьэ бу студеннаабытым кэнниттэн хас сыл диэххэ сөбүй? Онтон уонча сыл курдук буолан кэллэҕим дии. Онтон кэлбитим куорат олох чыҥхатын уларыйан хаалбыт этэ. Тутуу элбээбит, куорат хайдыбыта көстөр этэ. Инньэ гынан мунан хаалбыт. Оттон сыыйа-баайа биллэрииттэн эҥин көрөн, хаһыатынан көрөн, телефонтан донтон көрөн аан бастаан туохха дохсуҥҥа киирбитим. Дохсуҥҥа киирэн туох ити сон да гардеробщицанан үлэлээбитим. Наһаа үчүгэй активнай үлэ эбит этэ. Дьон аһара сылдьар этэ, спортсменнар сарсыардалтаттан кэлэллэр уонна таксинан аҕалаллар илдьэллэр этэ. Бастаан онтон аҕаламмыта. Уонна бэйэм землячкаларым үлэлииллэр эбит этэ, инньэ гынан хайда эрэ ыарахаттара суох чэ чэпчэкитик киирбитим үлэҕэ. Киирбитим. Дьон Дьон идэбинэн били куһаҕан туом дьаллыым киһитэ кэйиэлээним аһаан кээспитим. Кэнтэн уурайдаҕым дии. Уурайбытым. Ото уурайымаан детсадка үлэлии сылдьыбытым. Чааһынай детсадка онно баспытаатал көмөлөһөөччүтүнэн үлэлээбитим. Нянька ото уопсай барыта уборщица барыта биир үлэ этэ. Рабочий үлэһит курдук кырдьыбытым короче универсальный үлэһит курдук. Сылдьыбытым эмиэ нэдиэлэ курдук сылдьан баран эмиэ иһэн кээспитим эмиэ. Аны дьэ ол детсад туоҕунан уратытын көрөн наһаа дьиктиргээбитим. Били кыахтаах дьоннор оҕолоро сылдьаллар эрээри оҕолор тас уровеннара нормально оҕолор тохторо тиийбэт ханна эрэ психически туора туох оҕолор сылдьар дьыссааттара быһыылаах дии санаабытым. Ол иһин платнай бу хайдах иһин таһын үчүгэй билбэтэҕим эрээри ол эҥин араас дьоннор аҕалан туттараллар эбит этэ оҕолорун. Ону куттас да оҕолор бааллара, мэник да оҕолор бааллара, вообще психически ыарахан оҕолор эмиэ бааллар этэ. Бэйэ-бэйэлэрин били охсуһар диэбит курдук да ытырсаллар, хайыыллар. Онно барытын көрө-истэ сылдьыахха наадатын биир мөлтөх баайы уол оҕо баар этэ. Наарын батыһан дьон көрөр истэр этим наһаа куттамсаҕа этэ. Аны көрбүтүм арай ийэтин кэлэн оҕотун киллэрин иһэн арбаайтын бохтонох буолбутун көрөн просто көмүскэстэҕим дии. Онтон һылтаан миигин устан кээспиттэрэ. Короче, ол заявлением тугар түһэрбит этэ ол тетя. Инньэ гынан уурайан хаалбытым. Онтон ол киһибин кытта олорбуппут, киһим туохха стройка үлэлээбитэ. Хаччыбытынан тиийинэ эрэ түһүт дьиҥинэ бастаан ол испэккэ аһаабакка олордоххо онтон сааһыары почти это хаас уже хайын ба хайын кини уже аргын иһэн кээспитэ. Ол кэнтэ уже олохпут хатарыйан киирэн барбыта. Центрга көспүппүт базаттан, онтон ол центрга көһөн уопсайынан бииргэ аргылаан аһылланан киирэн барда. Мин тулуйбаккабын ол кэнтэн мин туохха киирбитим охрана үлэлиирбит. Онтон тулуйбаккабын дьиэбэр баран хаалбытым. Улууспар барбытым төттөрү, онтон эмиэ кэлбитим хоһун кэлэн иһэн тупуга түбэһэн Өттөрү эмиэ дойдулаабытым, барыммын эмиэ эмтэммитим, туохпун хомурҕаммын тоһутан ыйтан ордук аттаҕым дии. Онтон дьоннорум онно күүскэ мөөлүйэ атах буоланнар улаханнык көмөлөспүттэрэ. Хомурҕан эрэ буолбата, атахпын эмиэ эчэппит этим, аны перевязкаҕа эҥин сылдьыбытым. Уһун эмтэммитим, онтон төттөрү кэлбитим куоракка эмиэ үлэлиэм этэ диэн. Кэлбитим киһим били куортамнаспыт дьиэтиттэн таххан хаалбыт этэ, үүрүллүбүт этэ уже. Инньэ гынан эмиэ дьиэтэ уота суох хаалбыт. Онтон ол кэнниттэн ол бириэмэҕэ дьон өссө таҥараһыттары кытта алтыспытым. Евангелистар, христианнар дэнэллэр. Олор көмөлөрүнэн олор ол нерсе эмиэ көмөлөспүттэрэ христианнарга эмиэ олоро сылдьыбытым. Онтон кинилэр күүстэринэн миигин Магадаҥҥа ыыппыттара. Магадаҥҥа реабилитационнай центрга ыыппыттара. Арыгы дьаллыгыттан босхолоннун диэн да. Оннук курдук эбит дьиҥинэн. Аны кинилэр ыһыллар-хоруктара буоллаҕынан итэҕэлгэ ордук чугас күүскэ чугас буолуохтааххын. Туох диэххэ диэн быһаарыахха Итэҕэлиҥ күүстээх буолуохтаах. Аны ол аҥардас дьаллыгы бырахпакка быраҕан баран устунан таҥараһыт буолуохтааххын курдук. Устунан библейскэй үөрэттэр ыыталлар эбит. Аны мин эҥин араас дьоннор бааллар эбит да дьахталлар обществоларын сөбүлээбэккэбин таххан хаалбытым эмиэ ол репцентртэн. Эр дьоннор наһаа культурнайдар эбит Магадан олохсуйбут нууччалар кинилэр уровеннара таһымнара олох үрдүк дьахтардааҕар дьахталлар били онно-манна туохха зона аайын олоро сылдьыбыт дьахталлар түбэспиттэр этэ. Инньэ гынан тапсыбаккабын тахсан хаалбытым. Онтон тахсан бараммын ускул-тэскил сылдьыбытым Магадаҥҥа. Ол сылдьаммын уулусса урут сылдьа үөрэммэтэх буолан халайдаан диэн наркологияҕа киирбитим бэйэм. Биир эмтэммитим. Ол эмтэн аһатан биир коряк кыыһы кытта билсиспитим. Малый народностарын элбэхтэр Магдаҥҥа. Ровно биһиэхэ майгынныыллар сахалар курдуктар. Эрээри ыйаастыга сарахтаахтар. Ол биир кыыс кыыһы кытта аара бодоруспутум. Ол кыыс ынырыкта көмөлөспүтэ манна дойдубар кэлэрбэр. Квартиратын уларсыбыттара, вообще аһынан-үөлүнэн да көмөлөспүтэ, таҥаһынан да көмөлөспүтэ, ынырыктык көмөлөспүтэ вообще ол кыыс. Махталым улахан киниэхэ. Инньэ гынан манна 2000 сүүрбэскэ короче дойдубун булбутум. Атын региоҥҥа сылдьар ыарахан баҕайы эбит. Биир да саха суох аны. Барыта малый народностар сахаларга наһаа маарынныыллар эрээри биир да киһи сахалыы билбэт эбит. Сахалыы кыайан саҥарбаккабын итиргэ дылы дууһам муунтуйан ахтар этим дойдубун. Онтон уонунан тураммын ол эмтэнэн бараммын реабилитация эмиэ сылдьыбытым онно аҕыйах биир ый курдук. Онтон тахаммар манна уже дойдубар кэлбитим. Онтон манна кэлэн бараҥҥын хайдах тирэххэ киирдин? Онтон манна кэлбитим, кэлэн баран бу эчэйиэм иннинэ дьиҥинэн көрдөһө бастаан. Ылаҕаттуо диэн аны ровно били аҥа дьыл иннинэ этэ, аны миэстэ суох этэ. Инньэ гынан кыайан ылбатахтара. Ол иһин туохха барбытым Кангаласка бараммын онно эмтэнэн көрбүтүм. А так Кангаласка сылдьыбытым урут эдэр сылдьан. Билигин режимнэрэ, системалара барыта уларыйан хаалбыт. Дьиэн эттэххэ сөбүлээбэтэҕим мин ол системаны, режими. Инньэ гынан аҕыйах икки ый курдук нэһиилэ дьомморун эмиэ такын хаалбытым. Онтон олоро сылдьыбыт оччоҕуна киһигин кытта Магазантан кэлэн баран аһаа вообще көссүбэтэҕим, аны кэлин бииргэ төрөөбүт уол көссүбүтүм быраатым. Аны эппитэ куһаҕаннык оһох буолбута диэн. Ол аһыыр дьон ханна куһаҕан дэҥнэммит хайдах да буоллаах үчүгэй кэпсээбэтэҕэ открыто просто куһаҕаннык оһох буолла диэбитэ нэһиилэ туоҕун булбуппут диэбитэ өлүгүн. Эн билин сааһын хаһый? Бөһөн истээхпин билигин. Тоҕо бу маннык олоҕум маннык буолла диэн бэйэн санаалааххыный? Ханнык үөрэҕи ылыммыккыный? Дойдугар иин үлэлии сылдьыбытын дуу? Кульпросвет бүтэрбитим школа кэнниттэн сразу киирбитим. Онно туох режиссура отделениета этэ. Туох это дипломнар буоллаҕынан руководитель самодеятельных коллективов диэн диплом биэрбиттэрэ. А так отделениета режиссура этэ. Ол туһунан элбэх история баар. Директоры кытта холобура учуутал преподаватель өйдөспүт кэмнэрэ эмиэ баар буолаллар дии. Оннук эҥин тугу эрэ конфликт эҥин баар буоллаҕа дии. Онтон идэҕинэн үлэлии Идэбинэн үлэлии сылдьыбытым аһаа туохха дойдубар. Уонна театр манна театрга аҕыйах ый үлэлээн баран дойдубар барбытым уонна онно баран народнай театрга киирбитим үлэҕэ. Ол ровно кризис бириэмэтэ этэ. Ынырыктык били аан дойду барыта аймана турар кэмэ этэ. Пенсия кэлбэт, хамнас суох, ас-үөл кыайан дьоннор маһынтан кыайан ылбат кэмнэр тиийэн кэлбитэ чэ. Дьиэҕэ олохсуй, дьиэ олороллоро элбээбитэ. Ол ровно дойдубар барбытым. Барбыппар ол театртан эҥин тэйэн хаалбыттар этэ дьоннор народнай театртан. Ону хомуталаан, атахтарыгар туруортаан, испиктээкил оҥороммут хайда эрэ сүбэлэһэн өрө тардан таһаарбыппыт уонна ол народный театр званиетын көмүскээбиттэрэ. Мин идэбинэн эмиэ ол сылдьан ыарахаттары били киһи көрсөр дии. Ону кыайан тулуйбакка хайдах эмиэ аһаан киирэн барбытым. Ити хас сааскыттан аргылыыр буолбуккунуй? Үрбэбиэспиттэн диэххэ бастаан по праздникам иһэр этибит студенныйынча. Онтон кэлин уже бэйэм иһэр буолбутум уже самостоятельно. Үрбэбиэспиттэн хаҕаламмыта. Онтон дьиэ кэргэннээххин дуо, оҕо-уруу? Оҕо оҕом Ыал буола сылдьыбатаҕын? Просто гражданскайынан эрэ олоро сылдьыбытым. Оннук толкуйдамматаҕын дуу, табыллыбатаҕа дуу, эбэтэр ити куһаан дьаллык мэһэйдээн дьиэ кэргэҥҥин оҥостубатаҕын дуу? Дьиҥнээх баҕа санаам үөрэхпин бүтэрэн баран үлэлиэх баҕа баһаам этэ бу. Туохха иккис үөрэхпэр үөрэнэ сырыттахпына боболлор этэ уопсайынан кэргэннэниини, оҕону короче преподавателлэр боппуттара. Аадыры туох бары күскэ киирэн хаалбыт хайдах да өйбөр санаабар. Аадыры ол туһунан баштыкуйдаабат этим. Дьиҥинэн ыал буола сыспытым ээ куоракка. Биир уол кытта билсиһэ илдьибитим куорат уола. Хайдах эрэ дьоннорбут араартаан кээспиттэрэ икки өттүттэн. Ол үлэтэ эҥин суох сылдьар кэмэ этэ. Ол эмиэ били кризис туоҕа уже дьалхаана чугаһаан эрэр кэмэ этэ бу. Онно элбэх киһи үлэтэ суох хаалбыта дии. Түбэспит быһыылаах этэ кини эмиэ туох эрэ субсидия эҥин диир этэ, өйдөөбөт этим улахан рыночная система эҥин диэн элбэх элбэҕи кэпсиир этэ, куорат уола буолан толковай соҕус буолуо дьиҥинэн. Инньэ гынан тэйсэн хаалбыппыт. Ол аан бастакы санаам дьиҥинэн холбоһуохпун баҕарбытым, ол уолу кытта эрээри хатымматаҕым. Арай холбоспут буол билигин олоххо хайдах буолуо этэй? Арай төрөппүттэргитин истибэтэххит буоллар. Бэтиим олох атын буолуо эбит буолла. Онтон бу тохтуу-тохтуу төттөрү төннөн кэлэр эбиккин ити куһаан дьаллыккар. Туохтан сылтаан, туох угуйарый? Зависимость диэн ааттыыбыт дии. Биир ыарыы курдук бэйэтэ хадэрдэһит кыайылаан киирэн кэлэр оччоҕо киһи кыайан туттуммат хайдах да вообще хаддары туохха киирэн хаалар туох киирэн хаалар уонна олох эбэһээт истэхпинэ эрэ биирдэ уоскуйуохтаахпын курдук хаддары оннук санаа киирэн кэлэр. Аны хомойдохпунаан, эбэтэр үөрдэхпинээн барытаһынна киирэн кэлэр эмискэ баҕайы. Үксүн хомойдохпуна иһэр этим урут бастаан иһэрбэр. Оннук аҕыламмыта бастаан. Тугу эрэ табыллыбатаҕынан, туохтан эрэ хомойдохпунаан эбэтэр тугу эрэ гынаары гыммытыҥ туолбатаҕынан эн диэбит курдук. Дойдугар дьиэлээххин-уоттааххын дуу, аймахтарын, урууларын? Баар дьиэ баар, баарын баар эрээри билигин ийэм аҕам суох. Инньэ тоҥон турдаҕа дьиэ, улахан дьиэ. Оһоҕунан оттуллар, биһиэхэ гаас суох. Инньэ гынан Оттон киһи уустук балаһыанньаҕа киирдэҕинэ чугас дьоно таһааран ылааччылар дии. Эйиэхэ оннук эрэнэр дьонун суох да оччотугар. Оннук баар баар буолуон сөп уонна иһэр буоламмын ду хайдахпын бэйэм буруйдаах баһан. Кэлэппитим буолуо. Буолуон сөп дуо? Суох наһаа кэлиппэтэҕим эрээри билигин да кэпсэтэбин кинилэр кытта бииргэ төрөөбүттэрин кытта туох сибээс бар. Так улахан кэлитии суох конечно. Оччотугар билигин бу тирэххэ олорбутун хас кэм буолла? Хас хоннум, он төрдүскэ киирбитим. Бу ааспыт ыйга, олунньуга. Хасый, дьэ тааста буолла. Тугунан көмөлөстүлэрий? Документ мын түргэммаатык ситиһэрбэр көмөлөстүлэр. Вообще бу сотовый телефон аах буолан хараҕа суох курдук Маннык олох барыта сотовай телефон нөҥүө оҥоһуллар буолла дии. Карта эҥин оннук маннык. Үлэһиттэр адрес барытын конкретно ыйан биэрдэхтэрэ дии. Аны бэйэм бэйэм хаама сылдьаммын булан көрөн документ барытын ситистим нэһиилэ. То наһаа ыарахан буолуо дии санаабытым чэпчэки эбит оказывается. Просто места надо знать диэбит курдук. Аны билигин бу тирэххэ киирэҥҥин эмиэ бу олохторун көннөрүнэ сатыыр дьон эйгэтигэр киирдэҕин дии. Син бу куһаҕан, бу үчүгэй диэн киһи өйдөнөр буолуохтаах итинник эйгэҕэ сылдьан. Онон эн бу олохтон тугу күүтэҕиний билигин туохха эрэнэҕиний? Киһиэхэ төһөнөн ыарахан буолар киһи оччонон били олоххо тардыһыыта күүһүрэр быһыылаах. Бастаан эл-дээл хадырмэсмээн сылдьыбыт эбит буоллахпына, билигин туох эрэ санаалар киирэн эрэр курдуктар. Билбэтим, онно кинигэ эҥин барыта баар тирэххэ. Туох журнал булан ыллым ээ. Туох диэнтэй Далбар хотун дуу, эбэтэр үйэ диэҥҥэ ахтым этэ. Онно ровно тирэх туһунан суруйбуттар этэ. Ону ааҕан кыччыктаан дии санаатым. Дьоннор, көнөр дьоннор син биир бааллар буолуо дии. Ну, көнөр киһи, конечно, куһаҕана суох буолуо этэ. Дии саныыбын, инники сыалым-соругум онно сытар бу дьиҥинэн. Ханнык киһи куһаҕан буолуон баарый? Баҕалааххын да оннук. Хайдах ити куһаҕан дьаллыгы киһи кыайыан сөбүйэн санааҕар? Мин санаатахпына эн бу саҥарарын иҥэрэрин, толкуйун игин. олохтоох баҕайы. Онон испэт буоллаххына эн үлэ булан дьон ортотугар киирэн сылдьыах киһи диэн көрөбүн эйигин. Холобура этэллэр дии киһиэхэ били кыра да наада диэн. Ким эрэ киһиэхэ эрэнэр буоллаҕына, холобура бу киһи өрө охсон ылыан сөп диэн. Ол туһунан саныыгын дуу? Санаам, санаам, конечно. Ну, билбэтим ини киһи барытын бэйэтэ итинэн тириитинэн билиэхтээх буолла. Ким эле көмүлүстэҕинэн көнүөмэҥин диэн сымыйа буоллах барда. Киттэн бэйэтиттэн тутулуктаах буоллаҕа. Оннук баҕа санаан кэлэ илик да оччоҕуна куттанаҕын да туохтан эрэ. Бу интервьюга кэлиэм иннинэ то сөбүлэһэн баран сөбүлэспитин, онтон аккаастаммыт эбиккин, онтон бу дьэ эмиэ тон күүстээх санааны ылаҥҥын кэлэн бэйэн олоххун кэпсии олороҕун диэн дии. Ити тоҕо итинник буолла? Олоро тоҕо аккаастанан бараҥҥын бу кэлэн кэпсиир эбиппин диэн санааҕа кэллин? Бэтим тугу дакаастаах баарым буоллахта. Истэтийбэккут балтыбын үтүөдүн кылгас киһи Бэйэҕэр дакаастыаххын баараҕын дуу? Өттүттэн дака. Билиҥҥи аныгы үйэҕэ холобура киһи таларыгар наһаа элбэхтии холобура. Быстах үөрүүтэ, быстах санаата, быстах хомойуута эмиэ элбэх. Онон холобура киһи түргэнник куһаҕан дьаллыкка ылларан сөп. Арыгыттан ураты билигин туох эмиэ баар буоллаҕа дии. Наркотик даҕаны, оннук маннык ити электроннай көрүҥүнэн эмиэ туох эрэ туохтар элбэхтэр. Киһини угуйар көрүҥ наһаа элбэх. Ону хайдах киһи бэйэтин онтон харыстаныахтааҕый? Бу элбэҕи толкуйдуур былаан дьол туһунан опыттан опыт да баар буоллаҕа дии. Куһаҕан опыт диэххэ. Кыһалҕаны көрүстэҕин дии элбэҕи. Тугу сүбэлиэн этэй, тугу этиэн этэй? Дьон туһугар, по-моему, сылдьан наада эбитэ буолуо. Бастаан каналына туох кыра санаа элбэх этэ. Дьонтон кэлэйии баар буолла. Ол иһин кыайан ситэри дьонтон кэлэйии, хомойуу киһини ынырыктык баттыыр, кэпсиир даҕаны онтон босхолонорго күүс наада. Эмиэ өй-санаа маан хоту түргэн маҕайытык барыта үчүгэй буолбаппа. Улахан үлэ наада манна дии саныыбын. Туохтан эмит кэмсинэҕин дуу? Холобура, арай маннык эбитэ буоллар. Кэмсинэн, холобура, бу маннык дьаллык суоҕа эбитэ буоллар, олоҕум улаатыннык арааһа буолуохтаах эбитэ буолуо. Ким да буруйдаама диэн этэллэр оттонноор Библияҕын куруллар дьэр. Ким буруйдаххына бэйэҕин эрэ буруйданаама. Эн билигин туох баҕа санаалааххыный? Баҕа санаам диэн племянниктарым үчүгэй дьон буолан тахаллара буоллар диэн. Улахан баҕа санаа кэллэ. Сибээһи тутаҕын да? Тутан аһа. Кыра эрдэхтэриттэн харайсыбыт буолан тутан, конечно. Мин оттон ити туох баар баҕа санааларын туолуохтарын баҕарабын. Оннуттан бу көнөр суолга турбутун наһаа хайҕаллаах. Чахчы барыта табыллыа диэн эрэнэбин. Махтал. Биһиги өссө бу Биир дьылҕа хайдах саҕаллыбытын биллибит, көрдүбүт, иһиттибит. Биллэн турар уустук хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ оҥорор буоллаҕа. Онон аттыгытыгар баар дьоҥҥутун куруутун көрө-истэ харыстыы сылдьын, ыарахан балаһыанньаҕа киирдэхтэринэ быстах былҕайга ыытан кэбиспэккэ көмө-тирэх буолун диэн көрдөһүөм этэ. Этэҥҥэ буолан аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.